Suloqarnermi nunatsinni pissartanngorniunneq ulloq una naammassippat tassa naammassisussaavoq. Ullumikkut Ilulissat timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinitsinni unamminerit malinnaaffigisassavut tamarmik finaliupput. Tassa suloqartartut kattuffianniit taalagiunneqarnikuugami bronzennanniunnerit unammissutigineqartassanngitsut semifinalini ajorsartuusut tassa ippassaq semifinalit ingerlapput. Semifinalini ajorsartuusut bronzennattassasut taavalu tassa ullumikkut finalertuni guldi sølvilu kikkut piumaarneraat agguataarneqartussaavoq. Unammisaqattaarnerit tassa nalunaaqutaq ataatsimut aallartittussaapput. Unammisaqattaarnerit tulleriiaarnerat eqqarsaatigissagaanni siullermik unammeriaaseq unammissutigineqartussaq tassaavoq niviarsiaqqat nukappiaqqallu akulerillutik iligiiaarnerat aamma ukioqqortusiartortillugit kingusinnerulaartukkut inersimasut arnat angutillu akulerillutik aamma iligiiaarnerat unammissutigineqaqqaassaaq. Taakku naammasseriarpata taava iligiiaarnerit tassa arnat iligiiaarnerat angutillu iligiiaarnerat unammissutigineqarumaarput taavalu pisarnertut unammersuarneq naggaserlugu ataasiakkaarluni unamminermi finalini unammisoqaqattaarumaarluni. Maannakkut maani aallakaatitsinermi inissisimaffigisatsinni uku dommerit piareeriartorneranni issiaqatigivara suloqartartut kattuffianni badminton Kalaallit Nunaanni siulittaasoq aamma ukiuni marlunni 2000-imi qinigaaqqeqqammersoq Michael Kleist. Michael, unammersuarnerit maanga killinneranni unammersuarnerit ingerlasimanerat ilissi kattuffimmit qanormita nalilerpisiuk? Tassa ataasinngormat aallartikkatta maannakkumut unamminerit 318 ingerlanneqareerput, tassanilu unamminerit tamaavimmik dommereqartiterlutik ingerlanikuupput aamma ippassaani ippassarlu kvartfinale semifinalini linjedommereqarnikuulluta. Tassanilu dommerpassuit qutsavigissavagut taamannak sullaritsigisinnaagakkit, soorunami qasusartukassaapput aamma taakkua, aamma unammisartut ilai qasullutik ullumikkumut apuunnikuupput, ilai ingerlaqqillutik, ilai ingerlaqqinngitsoorlutik, kisianni takusinnaasagut malillugit inuusuttuaqqat massakkut sukakkiartortut takusinnaavarput. U19-ini finalertussat tassa seniorini aamma akuullattaarlutik pinikuupput. U19-ini finalinermut inersimasuni ingerlaqqinngitsuullattaarlutik pigamik. Malunnarpoq taakkunani aappaagu imaluunniit siunissami seniorinngorumaartussanut ilinniutaasoq inuusuttuaqqanilu seniorinilu unammisimanerat. Taavalu nunani allani unammisartuutigut seniorini aamma ullumimut unammeqataasussaanermut apuunnikuupput unammisaqattaartunik finalertussanerlutik, aamma taanna siuariaataasutut takusinnaavarput Danmarkimi ilinniartuullutik badmintonertartut unammisaqattaarnermut Danmarkimi iluaqutiginikuuaat maannamut killiffitsinni takusinnaavarput. Tassa aamma taamatut sineriammut taamatut unammersuarnerit inissinneqarnerat. Tassa unamminerit naammassigaangata takusarparput massakkut anillaqquneqarallarput unammiffinninngaanniit, kisianni tassa unamminerit naammassisullu meerarpassuit inuusuttuararpassuillu avalakaaserput suloqarlutik imatut unammivinngikkaluarlutik kisianni suloqarneq aallaavigalugu nuannisarlutik pinnguarlutik. Taamatut illoqarfinnut allanut nuuttaqattaarlugu unammisitsisarneq qanoq illoqarfinni unammiffiusuni sunniuttarpamita? Soorunami sunniuteqartarpoq, kisianni aamma siulersuisuni sulisussanik taakkua ilaatigut amigaataasartut taakkununnga nukissanik aamma tunisisartut takusinnaasarparput, kisianni aamma aappaagumut qilanaalereerluta GM-imut nunatsinni pissartanngorniunnissamut qilanaalereerluta eqqartuisalereertarpugut, kisianni aamma unamminerit naammassigaangata arfininngornermi qujasarpugut sapaatip akunniinnarmut unammisaat. Tassa unamminerit amerlasoorparujussuit ullut tamaasa silagikkaluarput, silarlukkaluarput, tassa illup iluani unammisartuugatta seqineq takussanagu hallimi nakkumaalluta ineriartarpugut tassa. Nuannequtaa uagutsinnut aamma nuannertarpoq tikeraartut taama amerlatigisut inuusuttuaqqat unammersuarsinnarlutik imminut qiartalerlutik ajorsariarlutik, pauseraangatta appaanimut appakaattartut, patittaarujoorlutik nuannisarlutik aamma ilai, sapiisilaarlutik dommerit atortui tigullattaarlugit, pisalernikuupput uanga oqarfigisarpakka issianiarussi ajunngilaq una toortulaarniarsiuk imaassinnaavoq. Siunissami aamma taakkua dommeritut, pilerisussinnaasut taamani misilitsilaarlugit soorlu oqqaassinnaavara inuusuttuaqqani, dommeriusut Liam Fusing Rosbach massakkut aamma nunani allani angalatsillattaarnikuunngipput siorna ukioq mannalu taanna nukappiarasuulluni immaqa qulinik aqqaneq-marlunnik ukioqarluni tassa maani Ilulissani. Taakku atortut pinnguaralugit, kisitseqataasarnikuuvugut. Taava tassa ullumikkut unamminissat eqqarsaatigalugit, unammineramita pissanganassusaat eqqarsaatigalugu ullumikkut takusassavut qanoq ilumasuuteqarfigisinnaavagut? Tassa atii takuinnarlugit, tassa Arctic Winter Gamesimut peqataanikut imminnut peqattaartussaapput, inersimasuni Arctic Winter Gamesimut peqataasarnikut imminnut peqattaartussaapput tassa. Pitsaanerpaat arfininngornermi, unammisussatut, ajugaasoqattaarnikuullutik pisarput tassa pissanganartussaapput, unamminerit tamarmik. Taamaattumik aamma, ullumimmut tikillugu, programmilioraangatta halv timemik, unamminissaq ilimagisarparput kisianni finalemi, 45 minutsimik immikkoortitsinikuuvugut unammineq ataatsimut tassa. Nalunnginnatsigu taakkua, unammisartut imminut qanillutik unammersuartartut taamaattumik sivisunerulaamik, piffissalernikuuagut unamminissaat kisianni, eqqartuereernitsitut ukua paani marluk takusinnaasavut paani to-lu tre-lu, inersimasunut U19-inullu salliullugit taakkua aallakaatitsinermut takusaasarpugut taavalu sinaaniittut paani et-ip fire-lu U15-inilu U17-inilu unammiffiussatut, inissinneqarnikuupput. Taava massakkut aamma takusinnaavarput, Tununngasoq Hans Lyberth dommerinik ukioq manna aqutsisarput. Oqaluuppai dommerit suna eqqumaffigissaneraat sunalu, unammilerunik dommeriuffimminni qanoq iliussanerlutik ullut tamaasa eqqartortarpaat tassanilu aamma kikkut dommeriussanersut aamma kikkut linjedommeriussanersut, aaqqissuisuninngaanniit massakkut inissisikannereernikuupput. Tassa ukioq manna qujanartumik amerlalaartunik dommeriuteqarpugut kisianni, ulluinnarni uani ataasinngormat aallartikkatta ilaa sulisarlu pigamik tikeraat, tikeraajunerusut dommerit tassa ulapittarnikuupput unamminerit paanimi anillakkuni ingerlaannangajakkit aamma qaqeqqittarnerat soorunami taakkununnga pikkunartarnikuuvoq kisianni qujanaqaaq taamannak. Poorskimi feriarnertik atorusullugu maani peqataarusullutik, GM-it tamaasa GM-ertitsigaangatta taamani peqartuaannarami. Tassa aamma maluginiarnarpoq unamminerit timersuutit assigiinngitsut aamma assigalugillusooq. Unammisartut immaqa maanga tikeqqaaramik imminnut ittoorikujukkaluarsinnarlutik unammersuarnerit ingerlatsillugit peqatigiinngikkaluarlutik imminnut akuliukkaluttuinnarnerat ulluni kingullerni soorluuna aamma malunnangaatsiartoq. Tassa taanna malunnarpoq, haalimma malunnarpoq kisianni aamma nalunngilara atuarfimmi najugaqartinneqaramik, imminut sammerujoortartut atuarfimmi inigisaminni aamma ippassaani takuarput inuusuttuarannguit U15-it nammigamik, imminnut illersuuteqatigiittut aappaa JBF, aappaa B67, taava klubbit allaninngaanniit illersuilersorlutik haali nippaallugu illersuisut isiginnaarlugu nuannertorujuuvoq aamma kattuffimmi angalatitaasuulluni taamani. Aap. Tassa maannakkut tikiinnarsinnaanngorpagut unamminerit tulleriiaarnerat, unamminerit aallartippata niviarsiaqqat nukappiaqqallu akulerillutik iligiiaarnerat aamma inersimasuni eqqarsaatigalugit arnat angutillu akulerillutik iligiiaarnerat unammissutigineqartussaavoq. U15-it nukarliit eqqarsaatigalugit Unammeqqaartussat tassaapput iligiittut Arnajaaq Lange Frederiksen Nattoralik Paamiut, Karl Peter Filemonsen KS11 Kangaatsiaq iligalugu unammissavaat Tennisklubben Qaqortuminngaanneersut Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen. Taava U17-ini nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni finalertussat tassaapput APK Aasiaatut nalequtaralugu unammiartortut Malu R. Steenholdt aamma Kim Filemonsen. Taakku unammissavaat Nattoralik Paamiuninngaanneersoq nalequtigalugu unammiartortut Mia Rasmussen aamma William Schmidt. Taava angajulliunerulaat U19-inik taaneqartartut inuusuttuaqqat angajulliit unammineranni finalertussat tamarmik B-67 Nuumminngaanneersuupput, iligiit tassaallutik Anna Arlet aamma Malik Thorsen Petersen, kiisalu unammissavaat Jonna Andreasen aamma Malinnguaq Egede B-67 Nuumminngaanneersut tamarmik. Taava inersimasut arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni unammisussat tassaapput Emilie Sørensen aamma Malu Christoffersen, BKN, tassa Suluqartartut Kattuffiatut nalequtigalugu unammiartortut. Unammissavaat B-67 Nuumminngaanneersoq nalequtigalugu unammiartortut Tina Madsen Rafaelsen aamma Jens Frederik Nielsen. Taanna unammineq pissanganartorujussuusinnaavoq, tamarmik nunanut allanut unammisartuniipput. Naluara ullugissaarneq unamminerni taakkunani qanoq apeqqutaatigisarnersoq, Mikaeli? Tassa ullugissaarneq apeqqutaasartorujuuvoq aamma qanoq pissangatigineq malunniutaasarpoq. Tassa ippassaq semifinalertunik aamma takuarput pissangallutik ajorsallattaasut, kisianni aamma semifinaleminngaanniit finalemi angunneq pingaaruteqartorujuusartoq takusinnaavarput, taamaattumik massakkut kuultinnanniullutik ajugaanniutivinnermut apuunnikuugami sukataarnissaa pinngitsoorani takussuarput. Jens Frederik oqarnikuuvoq immaqa tassa kinguariinni kinnerat qanittumi pinissaa ilimagissuarput, kisianni nalunngilarput ajugaarusussuseqartoq, taamaattumillu aamma sukataarnissaa qularnanngilaq. Kisianni illuatungaani Malu Christoffersenikkut Emilie Sørensenilu aamma takutinnikuuaat siorna ingerlalluartut pissartanngornikuusut, taamaattumik unammineq taanna pissanganassaaq. Tassa Emilie Sørensen 18-iinnarnik ukioqarpoq, Maluk Christoffersen 17-iinnarnik ukioqarluni. Taamaakkaluartoq inersimasuni unammersuaqataasarnerminni killiffiat ajunngitsorujussuuvoq. Taavalu ukua ukioqqortunerulaarlutik Tina Madsen Rafaelsen aamma Jens Frederik Nielsen. Jens Frederik, nunanut allanut unammisartutta angajullersarivaat. Qaamanerlunngikkukku 2014-imiunnguatsiarpoq Jens Frederik pissartaaseqattaarluni aallartinnikuuvoq siusinnerulaanngikkuni. Tassa Jens Frederik tassa ukiorpassuarni Island Gamesimi peqataasarnikuunerata kingunerani aamma siorna Nuummi timersullammat toqqagaanikuuvoq kuultinnakkami Island Gamesimi. Malu Christoffersen siumut missaani ukioqarpoq. Aamma siorna Island Gamesimi peqataaqqaarnikuuvoq inuusuttuaqqani toqqaanitsinni inuusuttortalernikuugatsigu Island Gamesimi unammiartitsigatta Guernseymi. Aamma Europami ilagikkaarluni pissartanngorniunnermi angutit tuluit nunaanni unammiartormata Malu Christoffersen aamma tassani peqataavoq, aamma doubelimi kingusinnerulerartukkut takusassagut Toke Kjeld Rifer aamma Sebastian Bensen aamma tuluit nunaanni unammeqataagamik. Tassani holdkampimi Israelimut ataasiarlutik ajugaanikuupput, taamaalilluta Israelimi unamminitsinni 4-1-imik ajorsaraluarluta angusaat aamma kusanarluinnartumik taasariaqarput. Taava tassa arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarnerit naammassippata, iligiiaarnerillu aamma pereerpata, taava tassa unammersuarnermi pissangagineqarluartartut ataasiakkaarluni unamminerit taakkua isigineqarnerat qaffasingaatsiartartuuvoq, taamaattumik taakkunani ajugaasut aamma puuguttamik pokaalitut taasinnaasatsinnik tammaviuttussinneqartarput. Tassa taanna ataasiakkaarnermi unamminermi ingerlaartumik puuguttut tunineqartarput. U15-ininngaanniit tassa herre single dame single niuersiartut nukappiaqqatut ataasiakkaarnermi tunineqartarput puugutami ingerlaartumik. Jens Frederik taanna puugutaq ukiorpaalunni tigusaarnikuuaa aamma taarsinnikuuarput. Kisianni inuusuttuaqqani U15-inilu U17-inilu tulleriiaarlutik pingasoriarlutik peqataasarnerat akuttugami, ingasammik U15-ini taanna nutaamik inuuttalerneqartarnera takussaaneruvoq, kisianni seniorini tassa Jens Frederik arlaleriarluni pissartanngornikuuvoq. Taava ukioq manna Sara Lindskov Jacobsen Danmarkimi atuartoq, Hvidovremilu badmintonertartoq. Ukioq manna peqataanngilaq, siorna pissartaavoq, taamaattumik puugutaq taanna ingerlaartoq nutaamik inuuttalerneqassaaq ukioq manna. Tassani unammisuujumaarput Emilie Sørensen aamma Tina Madsen Rafaelsen. Taakku aamma ataasiaannaratik imminnut unammisaqarnikuupput, imminnut ilisarisimalluarput, taamaattumik ataasiakkaarnermi arnat inersimasut finalernissaat aamma pissanganarsinnaalluarpoq. Aamma takujumaarparput Toke Gitte Driver Jens Frederik Nielsenimut aamma ajugaarusussaqigami, taamaattumik angutit inersimasut ataasiakkaarnerat ualimut kingullersaalluni unammissutigineqartussaq taanna naammasseriarpat angutini inersimasuni pissartaaneq kiap pigiumaarneraa ukiumut tulliuttumut paasinarsiumaarpoq. Tassa unammersuarnerni aqutsisuusut unammisussanik avalaqqusinissaat kisimi maannakkut utaqqisaaginnalerpoq. Dommerit oqaloqatigeereerlutik takanna piareersimapput, taavalu pappiaqqat allattuiffigineqartussat taakku piareertiterneqareeriarmata aamma inissisoqarneqartarpoq kikkut kikkunnut dommeriumaarnersut taanna pereernikuummat, taamaattumik tassa unammersuarnernik aqutsisuusut JBF Ilulissaninngaanneersut unammisussanik sassaqqusillutik nalunaaruteqarnissaat utaqqiinnalerparput. Tassa aamma eqqaasinnaavarput unammisussat sassartinneqartarnera taanna persuarsiorfiusumik ingerlanneqaqattaarpoq unammersuarnerit ingerlanneqarneranni. Unammisuusussat unamminermi dommeriusussaq ingiaqatigalugu iseriartortarput. Taamaasilluni aamma unammersuarneq persuarsiorpalaartumik aallartinniassammat siornatigut unammisussat unammiffissaminni kissassereersut dommeri ilaatigut kingulliullutik titarnernik nakkutilliisussat iseriartortarnikuupput. Tamanna maannakkut allaanerulaartumik ingerlavoq. Tassa Liam Fussing Rosbach nunanut allanut aamma dommeriartornerata kingorna siunnersuutiginikuuaa taamannak iseriartornissaq pingaartinneqartariaqartoq, aamma siornatigut misilittagaqarnikuugaluarparput. Ingasammik semifinalimi finalimut taakkua tussallugit, kisianni ukioq manna unammineq siullerminngaanniit kanani inisarfiup eqqaani nerrivimmi Tina Akan, aalateriffiata eqqaaniit takananngaanniit dommerit taakunga appakaattarpoq, taavalu takananngaanniit baanimut aniartortarlutik. Taava baanimut pigaangamik makitsisoqartarpoq, tassanilu makitsinermi ajugaasoq periarfissinneqartarpoq saavassalluni imaluunniit unammisassaa saavassanersoq imaluunniit baanimi immikkoortuani sorlermiinniarnerluni aalajangersinnaatitaasarpaat, taava makitsinermi ajorsartoq periarfissat taakku aappaat toqqarsinnaatitaasarpaat. Tassa ippassaruna Liam Fussing Rosbach aallakaatitsinitsinni oqaluttuoqataanermini eqqaaseqartoq Ilulissat Timersortarfiata sananeqaataa imaakkami Qilaap sananeqaataa tassa illuatungaanut avannamut pukkiliartortuulluni, taava illuatungaa portunerulluni, taavalu aamma suloqaq qummuungaatsiarneqarsinnaasarmat. Taanna makitsinermi arlaatigut illit malugillattaaviuk? Naluara taanna unammisartunut malugineqarsimanersoq kisianni Haalip sananeqaataagami imaakkami uuma tungaani massakkut issiavigisatsinnik isiginnaartoqarpoq illuatungaanilu isiginnaartoqarnani. Taanna ilaatigut toqqaaniarnermi aalajangiisuusinnaasarpoq aallaqqaammut tununngarusuttoqarnersoq imaluunniit unammisut isiginnaartut sammerusussanerlugit. Aamma tuuppinimi ilagisamma aatsaat singlimi ingerlalersoreerluni maluginiarsimavaa Haalip qilaava illuatungaani pukkinnerusoq, illuatungaanilu portunerusoq. Unamminermi ingerlanerani aatsaat maluginiarsimavaa tassaaveraangami ilaanni anissuusisartoq malugalugu uffa isingaatsiartoq taanna aallaqqaammut eqqumiigilaarsimagaluarlugu. Tassa tamakkua eqqumaffissaasarput aamma servernermi imaluunniit assoqqummoornermi qilaanut imaluunniit ukua napparutaanut arsaat tukkuni tassa anisartussaagami maanngaanniit ikunga avannamut qummoortoqartillugu aninissaa qaninnerusarami illuatungaani qilaanut apuutsinnissaa takussaanngilaq. Tassa allattuiffissat piareertitereerput aamma dommeriusussanut agguaanneqareerlutik. Taamaattumik højttalerikkut unammisussanik nakalaqqussilluni nalunaartoqarnissaa erniinnannguaq pisussaavoq. Eqqaariikkatsitut suloqarnermut nunatsinni pissartanngorniunnermi ulloq unammiffik aallartilluinnalerpoq. Unammeriaaseq siulleq malinnaaffigisassarput tassaavoq nukappiaqqat niviarsiaqqallu taavalu inersimasuni arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarnerat. Unammiffiit sisamat ataatsikkut unammiffigineqassapput. Unammiffiit qiterliit marluk angajulliunerusut unammiffigissavaat, tassa inuusuttuaqqat angajulliit U19-inik taaneqartartut kiisalu aamma inersimasut ukua qiterliit marluk unammiffigisarumaarpaat. Kattuffimmi dommereqarniarnera aamma eqqartortillugu Hans Lyberth naligiisorinikuuarput ukioq manna periarfissaqartillugu. Tassani assigiimmik dommereqartitsisut anguniarlugu taanna ingerlanikuuarput. Aamma pikkorissaasorisarnikuuarput ukiuni arlalinni aamma aappaagu pikkorissaarusulluni nalunaarnikuuvoq, tassa Hansi soraarninngornikuugami piffissamik piffissaqarluarput tamakkulerinissaminnut. Aamma kalaallisuunngortinnissaa inatsisivut ingerlanikuuarput Olav Hansen suleqatigalugu, taakkulu aamma isumaqatigiippugut ukkatariniarlugit piffissami aggertumi. Tassa kalaallisullu qallunaatullu nalunaarutigisarnissaat sulissutigigatsigu. Tassa kalaallisut oqaluttunik kalaallisut suaarutigisarsivaat susoqarnersoq qallunaatut oqaluttunik qallunaatut suaarutigisarlugu. Taava makitsinermi uani aamma møntiliortitsinikuuvugut kattuffiit ilisarnaataani illuatungaani pilik, illuatungaani Kalaallit Nunaat assinganik pilik. Tassa tamakkua dommerit nuannarisarpaat tujuuluaqqanillu møntinillu nalunaaqutaaqqanillu tunineqartarnissartik. Tassa takusinnaasatsitut aajukua titarnermik nakkutilliisussat piareersimapput. Ib Hansen piareerpoq unammisussanik kavalaqqusinissaminut. Tassa unammisuusussat Ib Hansenip nalunaarutigillattaavai. Unammiffiup Unammiffiup Qiterliup aappaani unammissapput. U19-it Anna Arlet, Malik Thorsen Petersen iligalugu. Taakku unammissavaat Jonna Andreasen aamma Malinnguaq Egede. Tamarmik B-67 Nuumminngaanneersuupput. Taava unammiffiit pingajuat inersimasut unammiffiissavaat. Unammisussat tassa nalunaarutigiortarneqarput, taamaallaat maanna amigaatigineqalerlutik. Unammiffiit sisamaanni U17-ini unammisussat. Aakakkua inersimasut unammissallutik piareersarput, taakku dommerissavaat Alice Lyberth. Alice ukiorpassuit aamma suloqarnermi maani Ilulissani suleqataavoq. Dommerini nalili tassami dommerioqataasarluni unammersuarnerit arlallit dommerioqataaffigisareerlugit. Aamma taakku oqaluttuassartaat alutornartortalerujussuuvoq, tassa Alice Lyberthip uia, Hans Lyberth taanna eqqaatsiareerparput unammersuarnerni dommerinik aqutsisuuvoq. Alutornartuaq uaniikkami kinguaariit pingasut ukioq manna nunatsinni pissartanngorniunnermi attuumassuteqarmata. Tassa imaappoq Alice Lyberthikkut qitornaat unammeqataavoq. Taavalu aamma suli nuannersiseriaannarlugu ernutaat inuusuttuaqqani unammeqataalluni. Aajuna Alice Lyberth. Minutsit marluk kissasserneranni sekundilersuunni aallartereersimannguatsiarpaa. Tassa sassarnerminngaanniit makitsereeruni 2 minutsimik periarfissaqarpoq, taava 2 minutsit taakkua nallinngilaarnerani piareerneqartarpaat dommerip, taava unammisussat inissaminnik inisseriarpata unammineq aallartissinnaanngussaaq. Tassa Alice aamma IRB-5 siulersuisuni ilaasortaanikuuvoq, Ilulissarmiuugallarama suleqatigisarnikuuvoq aamma uanga IRB-5-imi, kisianni aamma kattuffimmi aningaaserisorinikuuarput ukiorpaalunni, taamaattumik nalunngilluarpaa badmintonimi ingerlariaassinaanersoq, aamma Hansilu dommereqarnikuupput ukiorpaaluit matuma siornatigut. Tassa Hans Lyberth dommerinik aamma angalatillattarnikuuarput taassumalu kingunerisaanik aamma siunnersuutigineqarsimagaluarpoq Danmarkimi liigami dommeritut periarfissaqaruni akuusarsinnaasoq, kisianni massakkut ukioqqortissinerata kingorna Danmarkimi dommerinut taakkua killeqarami ukiuminni peqataasinnaajunnaarnikuuvoq, kisianni suli maani akuuvoq aamma pikkorissaasunik iluaqutigisarparput. Aamma dommerit assoruut iluarisarpaat taamannak aqutsisoqarlutik. Tassa taassuma uppernarsaannguatsiarpaa tassa dommerit aqutsisuat, dommeritut piginnaasamigut kiisalu aamma misilittakkamigut inissisimalluartorujussuusoq Hans Lyberth. Aakakkua inuusuttuaqqat unammissallutik piareerput U19-it. Ungalliupput Anna Arlet aamma Malik Thorsen Petersen, qaninnerullutik Malinnguaq Egede aamma Jonna Andreasen. Taava ungallersaallutik inuusuttuaqqat U15-it finalissallutik piareertut tassaapput isiginnaartuni qaninnerat tassa Qaqortuni qarleerallit Rina Knudsen aamma Bruno Nathansen. Taakku unammilerpaat Arnajaaq Lange Frederiksen, Nattoralik Paamiut, taassuma iligissavaa Arctic Winter Gamesimi aamma iligisani Carl Peter Filemonsen. Tennisklubbimi sungiusaasuat aamma aatsaannguaq takuarput Nicky E. Nathansen. issiaqatigivaalu kattuffimmi aningaaserisoq maani assimi ersinngitsoq Pia la Cour Wall illuatungaanilu Søren Brønlund ippassaani ataatsimeersuaratta qinerneqartoq Victoria Rafaelsen taarserlugu. Taava Arnaajaqqap anaanaa Paamiuninngaanniit issiaqatigivaa. Tassa maannakkut inersimasut unamminerat aallartissinnaanngorpoq. Finale ajugaasut nunatsinni pissartanngussappput. Makitsinikkut kikkut siulliullutik suloqqamik aallartitsisuumaarnersut inissinneqareernikuummat Jens Frederik Nielsen aamma Tina Amassen Rafaelsen siulliullutik suloqqamik aallartitsissapput. Jens Frederik Maluk Christoffersenimut aallartippaa. Pointi siulleq Maluk Christoffersenip aamma Emilia Sørensenip pissarsiarivaat. Iluatsillattaavaat, una iluatsippaat pinngitsoorani qummorusussanngorlugu Emilia Sørensenip suloqaq ammut naqillugulusooq inissimmagu. Una aallarteriakkit iluatsinngimmagu Jens Frederik aamma Tina Amassen Rafaelsen siullermeerlutik pointinnapput. Uani kisitsisini takusinnaavarput AB-mi allaqqasut tassa Tina piiuvoq Malullu piiulluni. Taava Jens Frederik A-juvoq, Emilia aamma A-julluni. Uanilu takusinnaavarput B ikumaannartoq, tassa Tina aallartilerpaa B ikittaartumik. Emilia piiusimavoq. Titarnermut nakkutilliisup titarnerit isumagisarpaat taakkualu nalunaartarput isernersoq imaluunniit aninersoq. Takivallaartumik pisaaverpoq taava A3. Ungasippallaammut, naamik, suloaq. Aap, anisimavoq Hansiuna sanianiittoq, qiviartooriga unammiffimmi saniani pisumik naliliisoq. Jens Frederik Nielsen aamma Tina Amassen Rafaelsen maanna tallimanik pointinnapput. Arlatik suli maannamut pingasoqaaqqasut. Tassa ingerlaannaq arsaarnitsi ataatsinniarnissaa pingaaruteqartoq tassani takuarput illuatungaani qummooramikku Maluk pissingaatsiarluni ammut naqikkamiuk ingerlaannaq pointinnapput aamma saavillaqqinneq Emiliamut massakkut takuarput. A5-imik massakkut nalunngipput. Massakkullu Jens Frederik titarneq tummaqqusaanngitsoq qanilleqqissaarlugu inisseqqavoq. Taamaattumik aamma nalunaalaartarpoq saernissaq. Taamaattumik akeqartilluni. Suu, Jens Frederik Malullu angigamik taamaattumik ukunani pakasarlugit qulaateriarnissaat imaasiallaannariaanani. Taakkununnga aallartitseriaaseq immaqa amerlanertigut naatsumik aallartitseriaasarput. Maannalu Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen arfinilinnik pointinnaqqapput. Arlatik arfineq-marloraartut. Taamatut ingerlaannassagunik naligiingaatsiarsinnaarpasipput. Tina Amassen Rafaelsenip assut inissilluarpaa inoqanngitsumut inorsillugit. Tina nakuusorujuugami aamma takullattaarnissaa ilimanarpoq tunorartarnissaa. Illuatungaani Emilie Sørensen tunuarnereersaartarpoq. Tunuani Maluk Christoffersen massertussatut inisseqqasaarami. Maannamut Suloqqap ikaarteqattaartarnera sivisoorujussuarneq ajorallarpoq. Maannakkulli una sivisunerumaarluni. Ungasippallaamik tuppoq taamaasillutik pointinik marlunnik Manu Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Qulinik pointinnapput arlatik arfineq-pingasoqartut. Aamma sinaatungaatigut anivoq taamaasillutillu pointit 11 Manu Christoffersenip Emilie Sørensenillu siulliullutik anguaat. Pointit nikingassutaasut pingasuugaluartut. Kisianni amerlasoriarluni takuneqartareerpoq suloqarnerup iluani tamanna allanngortilertorneqarsinnaasartoq. Uani takuarput aamma Jens Frederik assoriup ussassartut amortariaqaraat Tina. Aamma sakkortusariaqanngitsoq ammoornera. Kisianni illuatungaaniit pinngitsooratik qummoorusariaqalersillugit. Tassa Nitsi ataallugu Tinap inissisinnaaguniuk pinngitsooratik qummoortariaqartussaagamikku taamaalillutillu Jens Frederik massimut qaninnerulertittussaallunga aamma taamatut illuatungaani pinngitsooratik oqaloqatigiissimassapput taanna taktikki anguniarsarineqarlugu aamma takuarput Emilie Sørensen Nitsimuinnaq taama inissiisartoq aamma taanna pikkoriffigivaat Danmarkimi aamma badmintonertarnini taanna iluaqutigigaat takusinnaavarput. Aamma Manu Christoffersen angigami taamaattumik sakkortuumik illuatungaanerugaangami illuatungaanuunga ammuungaatsiartarpoq ilaatigut qassutit qanittuararsuullugit allaatussinnaasarluni. Tassani aamma eqqaasinnaavarput Maluk Danmarkimi ullaakkut sapaatip akunnerani ataasiarluniugunarpoq Peter Gade. Ukiuni arlalinni Danmarkimi nunarsuarmilu pitsaanerpaanikoq, taassuma sungiusartarfiani sungiusartarnikuusoq una sæson. Aamma taakkua pinngitsooratik iluaqutiginikuuaat massakkut. Pointit nikingassutaasut pingasuunikuugaluartut maanna ataasiinnarmik nikingassuteqalerput. Anivoq. Tassalu tamarmik 12-oqarlutik maanna naligiilerput. Suloqaq. Misilittarneqalaarallarpoq pissusissamisut ingerlanersoq. Tassa innarliallassimatillutik suloqqat ingerlaarnerat allannguuteqarsinnaasarami, taamaattumik ukua suloqqat unamminermi atulinnginnerini misilittarneqalaarallarput. Ullup ingerlanerani Heidi isugutseriarpoq imaassinnaavoq aamma ingerlaannaq allanngulaartoq. Pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaalerput Malik Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Naappallaamik assut qummoorneqarami. Unamminerup aallarteqqaarnerminniit soorluuna maannakkut suloqqap ikaartittarnera sukkatsikkiartoraat. Unamminermut aamma isappoq. Iseriartornerminni una natermut tuttoq Tina Madsen Rafaelsenip aamma Jens Frederik Nielsenip pointinnassutigivaat. Maannalu Tina suloqqamik aallartitsissaaq. Assigiinngissutaasa ilaa massakkut takuarput tassa Emilia saavaniittuujuaannarami illuatungaanilu Tina ilaanni tunuartarami. Maluup nitsimuungaa Jens Frederik takisuumeerlugu inersikkamiuk massakkullu anisikkamiuk Tinakkut Jens Frederik 16-13 siuarpallarput. Unillatsiaramik Maluk aamma Emilia pointit pingasunik siuaqqasut. Tassani oqaloqatigiinnerup qanoq sunniuteqarsinnaanera uani takunnguatsiarparput. 14-issaa maannakkut pointinneqarlutik. Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen suleqqamik aallartitsissanngorput. Illuatungaaneeriagaq iluatsinneqanngimmat pointit pingasut taamaallaat amigaatigivaat Jens Frederik Nielsenip aamma Tina Madsen Rafaelsenip immikkoortumi siullermi ajugaasuusinnaanissaminnut. Arsaq illuatungaani iseraluartoq nalunngeqannginnami ajoqutaananilu Jens Frederik pointit nassutigivaat. 21-mut killittarput, 20-miilli naligiikkunik minnerpaamik marlunnik pointilerlutik ajugaatisoqartarluni 30 tungaanut taamani ingerlasinnaallutik, kisianni soorlu Tinakkut Jens Frederik massakkut ingerlalluarnerullutik periaramik ajugaanissamut qanilliartuinnarput. Jens Frederik taktikkikkut nakuussutaa aamma uani takuarput sinaatungaanut saaqamiuk namminerlu taanna uteriartoq ornillugu teqeqquatalu tungaanut inissikkamiuk unammisuni inersullugu. Qassutit qulaatilaannguarlugit inissilluartorujussuuaa. Tassalu immikkoortumi siullermi Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen 21-14-imik ajugaapput. Unikkallarnermi pointit aqqanillit anguneranni Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen aqqanileraarlutik arlatik arfineq-pingasoqartut pointinik siuaqqanikuupput. Taassumalu oqalugitsiarnerup kingorna kikkut unamminermi aqutsisuunerunerat allannguuteqartoq uku kisitsisit eqqaareerikkatta takutippaat. Tassa massakkut 2 minutsimik pausimik periarfissaqarput, tassanilu aaqqitassat suullu ajunngitsumik ingerlanersut eqqartornissaannut periarfissaqarlutik, tassanilu aamma ussersornerani takusinnaavarput annukanneq inissinnissaa qanoq pingaaruteqartinneqartiginersoq. Minutsit marluk piffissarigaluarlugit taamaattoq piariipallattorujussuupput, suli minutsi oqaloqatigiissinnaagaluarlutik maannakkut unammiffimmut sassaqqeriikatakkami. Tamarmik piareerunik sioqqutsillutik aallartissinnaapput. Kisianni arlaat aallartikkusunngikkunik tassa taakkua 2 minutsit ataqqineqassapput. Aamma taamatut sassareernermi Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen takanna oqaloqatigiittut suli takusinnaavarput. Aamma isiginnaartut malugisimasinnnaavaat isussunneq atorneqartoq taamatut iligiiaarnermi allaat qanoq asserlugu nalunaarfigeqatigiinneq pisinnaasarluni. Tassa taktikki sunaanersoq eqqartorneqaraangami tusaatikkusunnanngitsorujussuusarpoq akeqqamut qanoq periarnissaq eqqarsaatiginerlugu, taamaattumik isussullutik imaluunniit saajuleraangamik tunumut assatit imaluunniit inussatit takusillugu sumut saajunniarnerlutik malugineqarsinnaasarput. Maani atorneqarpianngikkaluartoq kisianni pauseraangami eqqartuinerani takusinnaasarparput ussersuinermini suna angorusunnerlugu ingerlariaqqittarnersoq. Tassa Emilie Sørensen takisuumik saarfigitikkaluarpoq. Kisianni kusanarluinnartumik Tina tungaanut masserpaa Tina anisillugu. Ikaarteqattaarneq uani sivisunaalaalerpaat kikkut pointinnanneranni kinguneqassanerpoq. Tassa Emilie Sørensen massakkut tununiiteriaramikku Maluk Christoffersen qulaatinngitsoorlugu Maluk ammut masserlugu inissikkamikkit massakkut 3-1-imik Maluk Emilielu siuaqqapput. inissilluartorujussuuaa. Naluk Christoffersenip taamalu pointit sisamassaat pissarsiaralugu arlatik suli ataaseqaaqqasut. Inersimasuni aamma unamminermi ajugaasoq tuukkannattartut eqqaasinnaavarput tassa Timmerskotiit Kattuffiata, inersimasunit nunatsinni pissartat tuukkannatsitsisarnerat iluatsillugu eqqaasinnaavarput. Taakkua saniatigut uagut kattuffitsinniit ujamminik agguaasarpugut ippassaq semifinalimut ajorsartut bronzenassapput ullumilu sølvinnattoqarluni guldinnatsitsissuupput. Pointi ataaseq maannakkut nikingassutaalerpoq. 4-1-imut siuaraluaramik qanilliartuarusaaqqilerpaat Jens Frederik Nielsenip aamma Tina Madsen Rafaelsenip. Tassa qutsinaarpallaalaarlugu Emilia Sørensen tuniinnarlugu pigami Emilia uani ajugaat imaluunniit pointinnatsitsivoq 5-3. Arfinilinnik pointinneqarlutik. Namminertik nangeqqippaat Ole Christoffersen aamma Emilia Sørensen arfinileraarlutik. Aamma una inissilluartorujussuuaa. Arfineq aappassaa pointinnassutaasumik. Tassa aallarteriagaq qutsinaagallanneqarmat ingerlatiinnavik akiuminaatsumik Jens Frederik Nielsenip Suloqaq inissilluartorujussuuaa. Illuatungaanut ikaanngimmat arfineq-pingajussaa Naluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen pointinnapput. Aali isiginnaartoqangaatsiarnikuuvoq massakkullu aamma pattaappatut tusaasinnaavagut tassa kvalimi U15-imi mixed doublemi Kangaatsiarmiut Paamiormiut siuarpapput 14-20. Qulissaa maannakkut Ole Christoffersen aamma Emilie Sørensen pointinnapput. Tassalu U15-it niviarsiaqqat nukappiaqqat alluakuleriillutik iligiiaarneranni aatsaarluinnaq pissartanngorput. Arnajaaq Lange Frederiksen Nattoralik iligalugu Carl Peter Filemonsen KS11 Kangaatsiaminngaanneersut sølvinnallutik Rina U. Knudsen aamma Bruno Nathansen Tennisklubben Qaqortuminngaanneersut. Massakkullu inersimasuni Malukkut Emilialu iluleqqaaramik 1 minutsimik pausenissamut periarfissaqarput tassanilu eqqartueqatigiissinnarlutik aallarteqqissuaat. Aatsaannguaq eqqartuinitsinnitut tassa siuaqqangaatsiaraluarlutik takuarput første sætimi Jens Frederikkut Tinalu taanna Emiliakkut siuaqqanerit mumiseriarlugu første sætimi ajugaasoq massakkullu aamma Jens Frederik Tinalu 11-5-imik kinguaqqagaluarlutik pissanganassaaq qanoq qisuariartoqassanersoq. Tassa immikkoortumiit immikkoortumut allanngortoqangaatsiarsinnaasarami. Taamaattumik immaqa pointerpaalunnik immikkoortoq nikingassutigineqarluni naammassisoq immikkoortup tullia allarluinnartut ingerlaleriataarsinnaasarpoq. Arfinilissaa Jens Frederik Nielsenikkut pointinnaqqammerput. Una Emilie Sørensenip inissilluataartorujussuuaa. Aatsaarluinnarlu U17-it pissartanngorniunneranni Pissartanngorput Maluk Steenholdt, APK, Kim Philip Monsen, APK, iligalugu sølvinnallutik Mia Rasmussen, Nattoralik, William Schmidt, Nattoralimminngaanneersoq, iligalugu. U19-it imersimasullu finalernerat suli ingerlavoq. Immikkoortumi siullermi Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen imersimasut finalerneranni immikkoortumi siullermi ajugaanikuupput. Anilernersoq, aninani tussanersoq. Nalornilartumik inissinneqarmat Jens Frederik akunnattoorfigitsiarpaa aatsaannaq. Illuatungaanerugakkani Maluk Christoffersenip iluatsinngimmagu Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen arfineq-aappassaat pointinnapput. Inissilluaraangamiuk piffissaqarluarluni Maluk Christoffersen sakkortungaatsiartorsuarmik smasserisalersoq ukiut makku malunnarsiartorpoq. Aamma soorluuna katsiami noqartaa kittoqarsimagaa. Sakkortooriummik tassa taakkua pitsaanerit strangilersortitsitaramik taavalu eqqornerlulaaraangami ingerlaannaq kittoqartarluni massakkullu inuusuttoqqinni holderitta strangiit qiortarluni piiarpaat piianngikkuni tassa kitsia eqqunngilertussaanera pinngitsoorniarluni qiortarneqartarpoq. 17-issaa maannakkut pointinnapput. Soorluuna allaqqussinnaajunnaartoq immikkoortut pingajuata aqqusaaqqaarneqarnissaa. Ersaartaattoqarnerani pissutaavoq Anna Arletsip aamma Malik Thorsen Petersenip pointit ataasiinnaq amigaatigilermassuk pissartanngorsinnaanissaminnut. Taamaattorli Malinnguaq Egede aamma Jonna Andreasen tunniutiinnarusunngillat. Ukuli malinnaaffigisavut, malinnaaffigiinnassavagut. 19-issaa maannakkut pointinnapput. Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Soorluuna Jens Frederikkut tunniutiinnartarput. U19-it Ujarsiaq Nukappiaqqallu akulereerlutik pissartanngorniunneranni Anna Arlet aamma Malik Thorsen Petersen pissartanngorput, sølvinnallutik Malinnguaq Egede aamma Jonna Andreasen. Tassalu immikkoortumi siullermi qularnaatsumik 21-8-mik ajugaapput Maluk Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Immikkoortoq siulleq taama nikingaffiutiginngilaq, kisianni taama pointerpaalunnik immikkoortumi siullermi Jens Frederik Nielsen aamma Tina Madsen Rafaelsen ajugaallutik 21-14-iunnguatsiarpoq immikkoortumi siullermi killiffigisaat. Tassa imaassinnaavoq Heidi Sammivia apeqqutaaqataasinnaasoq isiginnaartut samminerlugit imaluunniit tununnganerlugit. Taava una immikkoortut pingajorimmassuk pointit taqqanillit tikinneqarpata taava inissisimaffinninnik paarlaassapput. Tassa Maluk Christoffersenikkut Emilie Sørensenillu isiginnaartut sammeqqaarsinnarlugit pointit taqqanillit siulliit ingerlareerneranni isiginnaartut tunullugit unammissapput. Takussavarput tamanna arlaatigut immikkoortut pingajuanni sunniuteqarumaarnersoq. Sammivia sunniuteqarsimaguni tassa Jens Frederikkunnut Tinakkunnullu muminnginnermini siuaqqanissaat pingaartittariaqassuaat. Tassa uani immikkoortut siullermi kinguaqqasinnarlutik ajugaanerat imaassinnaavoq Sammivianut tunngaveqarsinnaasoq, taamaattumik anden sætimi ajorsingaatsiarnertik pinngitsoortinniarunikku muminnermi siuaqqanissaat pingaaruteqartussaavoq. Uanilu aamma takuarput soorlu Jens Frederik sukaallassimagaluarluni kukkulluni nitsimooqaa. Nalornisiulaarami Maluk Christoffersen suloqaq anilernersoq imaluunniit isersimaannarsinnaanersoq. Taamaattumik inissilluarpallaarnagu, unali inissilluarnerullugu aappassaa pointinnassutaasumik natermut tutsippaa. Uku inuusuttuaqqat unamminerini immikkoortut marluinnaat aqqusaarlugit ingerlanikuugamik, uku inersimasut immikkoortut pingasut aqqusaaqqaarlugit unamminerat naammassisussanngormat, tassa inersuarmi unammisuusuni maannamut kisernerukkallarput. Unammisussat tulliat aamma unammereernikuugamik qanoq massakkut naammasseqqammertunik, taamaattumik pausitsilaariarlugit erniinnannguaq unamminerit tulliit niviarsiaqqat iligiikkaarnerat aallartinneqassapput. Tassa taanna takukkajuttarparput nunatsinni pissartanngorniuttoqartillugu arlalinni ilaaffigineqaraangamik taakkua amerlanerit aamma finalimut anguttaarlutik ingerlasartut, taamaattumik mixed doublereernerup kingorna arnat iligiikkaarneranni appakaattoqartillugu unammeqqammertut pausitsilaariarlugit unamminerit tulliit aallartinneqartarput. Taava tulliit angutit iligiikkaarneranni unammisussaagakkit taakkua arnat naammassiinnartut tulliit aallartinneqarsinnaasarput. Taakkualu malitsigalugit aamma arnat ataasiakkaartut aallartittussaagamik ingerlaannaq taakkua ingerlalernissaat ilimagissavarput. Suloqaq innarlersimasoq taarserneqareermat unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Naligiingaatsiarniarunarput uani immikkoortut pingajuanni. Immikkoortumi ataatsimik tamarmik ajugaareerlutik immikkoortut pingajuat maanna aqqusaarpaat, inersimasut arnat angutillu akuleriillutik iligiiaarneranni finalimi unammisuusut. Suloqaq ikaanngeqqalaarpoq. Taanna Jens Frederik Nielsenip aamma Tina Amassen Rafaelsenip pointinnassutigivaat. Illuatungaaneruaarneqartoq Emiliap akilluataavikkamiuk. Tassa arnertaasa suliassaa pingaarnerpaaq saavani unitsitsinissaq. Taava unitsitsereernerata kingorna illuatungaani qummortinneqaraangamik angutitaasa amoornissaat pingaarnerpaasarpoq, uanilu Emilia tunuunakartinneqarami paani ammaanneqaraluartoq takullugu Jens Frederik anisippaa. Taamalu pointimik ataatsimik kinguaqqalaaleraluareerlutik Malu Christoffersen aamma Emilia Sørensen maanna arfinileqaarput, Jens Frederik Nielsen aamma Tina Amassen Rafaelsen tallimaraartut. Tassa uani takuarput Emilia qanoq nakuutiginersoq nitsit tungaani qutsippallaalaartoq ingerlaannaq amoorlugu inissippaa. Takujumaarparput pointit taqqarngata angunerani unillatsiartoqareerpat inissisimaffimminni paarlaakkunik ingerlalluarneq atisimaarneqartoq illuanut pinermi qanoq tigummiinnarneqartigisinnaajumaarnersoq. Sakkortungaatsiartorsuugami Malu Christoffersenip smasherinera taanna Tina Amassen Rafaelsenip akigaluarpaa anisilluguli. Pointit arfineq-pingajuat anguaat. Timersortarfik kinugasaarluartorujussuanngorpoq maannakkut. Tassa ulikkaaraluttuinnarpoq. Nipaakkaluartumik pissangaqataapput. Qulingiluassaa maannakkut Malu Christoffersen aamma Emilia Sørensen pointinnapput. Isussutsiarpaa suatungaanut aallarterialernerlugu. Ikioqqortunngikkaluarlutik killiffiat ajunngitsorujussuuvoq Emilia Sørensenip aamma Malu Christoffersenip. Aamma ukiup kaajallakkiartornerani unamminerit amerlasuut aqqusaartarnerat iluaqutiginnguatsiaqigamikku. Tassa mixed double nunanut allanut unammisartuutitsinnut pingaaruteqartuuvoq. Ilaatigut taanna aalajangiisuusarami unamminermut ajugaalluta imaluunniit ajorsarnerluta, taamaattumik ippassaq landstrænerip oqaloqatiginerani aamma eqqaarput suli sakkortunermi sungiusartariaqaripput taanna mixed double. Ilaatigut arnartassaaleqineq ajornartorsiutigisaratsigu sungiusarneq ilaanni periarfissaarpiarneq ajorpoq. Tassa Jens Frederikip Tinallu akornannut suloqartatsillugu kiap illuatungaanerumaarneraa nalorninarsisillugu Malu Christoffersenip inissikkamiuk pointinnassutaasumik tamanna naammassivaa. Pointit taqqarngata tikinnerani Malu Christoffersen aamma Emilia Sørensen pointinik sisamanik siuaqqapput. Immikkoortumi siullermi pointit taqqarngatta aamma siulliullutik angugaat pointinik pingasunik siuaqqallutik. Taamaattorli angutillutik immikkoortumi siullermi ajorsarlutik. Taamatut pointit taqqarngata tikinnerani inissisimasoqaraluartoq suli pisoqariaannaavoq. Taamaattorli eqqarsartaatsikkut piareersimajuaannaqqissaarnissaq una suloqqap ikaarteqattaarnera sukkammat sumullu inissinnissaa eqqarsaatigilluangaasussaalluni. Eqqarsartaatsikkut piareersimaannaavinnissaq ukununnga unammisuusunut piumasaqaatit ilagivaat. Uani aamma ingerlaannaq pointinnattoqartarami. Tassa qanga nammineq servernermi aatsaat pointinnattoqarnera immaqa ilaasa eqqaamavaat, taanna qangalinngorpat atorunnaarnikuuvoq. Tassa servertoqaraanni illuatungiit arlaat pointinnattarput. Aamma Badminton World Federationimi eqqartorneqarpoq massakkut imaluunniit ukiuni arlalinni eqqartortarneqarnikuuvoq. 11-muinnaq unammisaqartalernissaa siunniunneqarnikuugaluarluni taavalu setsit tallimat ingerlanneqartartussaallutik, taannalu kingullermi 2019-imi taasissutigineqarami amerlanerussuteqanngitsumik taasisoqarami taanna allanngortinneqarnikuusimanngilaq. Massakkullu aamma neriuutigineqarpoq OL-ip kingorna kisitseqiaaseq allanngorsinnaasasoq, tassa naligiinngippallaat unammigaangamik unammineq isigiuminarunnaartarami, kisianni 11-mut unammisoqartillugu pissanganartortaa qanillinerulertartoq naluneqannginnami. 13-issaa maannakkut Emilia Sørensen aamma Malu Christoffersen pointinnapput. Pointit nikiassutaasut suli sisamaajuarsinnarput. Jens Frederik Nielsen. Inissiilluarmat pointit nikiassutaasut maanna pingasuinnaaleqqipput. Tassa minutsit 45 missiliorlugit missingiutigineqarnikuupput ukunani finalini unammissutigineqartussat. Minutsit 45 soorlu una sinnilaarniaraat uku finalertuusut. Tassa uani Cup 2000-imi malinnaaffigisinnaavarput qanga aallartinnersut, tassani takusinnaavarput unammineq tanni marluk aallartissimagaat. Taassumalu kinguninnguat 2 minutsit missaat qaangiuttoq unamminikuullutik, taamaattumik halv time sinneqalaarpaat aamma suli naammassinissamut pointit arfiniliupput minnerpaamik, taamaattumik 45 minutsit missaanniinnissaat eqqartorneqartutut taasariaqarpoq. Tassa pinngitsooratik qummorisariaqartillugit illuatungaanerullattaanertik Emilia Sørensenip aamma Malu Christoffersenip iluatsisimaarpaat, unali suloqaq ikaartinnagu. Tassa takuarput Emilie sappertumeernagu net qulaatilaaginnarlugit illuatungaani qummoortussanngorlugu inissakkaat taannalu qummoornerani Malu Christoffersen qeqqatungaanut masseramiuk Jens Frederik iluatsinngitsoorpaat 17-12-imillu massakkut Emiliak siuaqqappoq. Pointit pingasuinnaat amigaatigivaat inorsimasuni arnat angutillu akulerillutik iligiiaarneranni Emilie Sørensenip aamma Malu Christoffersenip pissartanngorsinnaanissaminnut. Eqqaamanerlunngikkukku arnat angutillu inersimasut iligiiaarneranni siullerpaamik pissartanngorneq angusussanngorpasippaat allanngortitaqataanngippat. Siorna pissartaa unarput takulassuarput. Suloqarpoq. Taannalu pointit marluinnaat Malu Christoffersenip aamma Emilie Sørensenip maanna amigaatigivaat. Tassa ukiut marluk matuma siorna Tina Madsen Rafaelsen, Christian Højen Bisgaard iligiivigu pissartanngorpoq. Taava siorna Emilie Sørensenikkut Malu Christoffersenilu mixed doublemi pissartanngornikuullutik, taamaattumik ukiut tulleriissiinnarlugit pissartanngornissartik massakkut kangilliartorpaat. Illuatungaanili tassa suli apersuupput 15-19-imik. Inngaanniit Tine saavilerpoq Malummut. Tassa eqqarsartaatsikkut taanna piumaffiginangaatsiassaaq, unammisat pointit marluinnaat amigaatigigaat, angunissaannut suli pointit arlallit amigaatigalugit. Tassa kukkunersaarneq massakkut pingaaruteqalerpoq. Uanilu takuarput. Tassa pointi ataasiinnaq Malu Christoffersenip aamma Emilie Sørensenip maanna amigaatigilerpaat. Tassalu ukioq 2024 angutit arnallu akuleruullutik iligiiaarneranni pissartanngorput Malu Christoffersen aamma Emilie Sørensen. Tassa ukiut tulleriit marluk taamatut pissartaaneq angugaat. Tina Madsen Rafaelsen aamma Jens Frederik Nielsen B-67 Nuumminngaanneersut ajugaaffigalugit. Taava tassa unammisussat tulliit maannakkut piareeriartulerput. Tassa akunneqalaartussaagamik. Taamaattumik unammisussat tulliisa sassaqquneqarnissaat utaqqeqqaalaassavarput. Utaqqinitsinni iluatsillugu oqaloqatigilaassavarput aatsaarluinnaq pissartanngoqataasoq Maluk Christoffersen. Maluk, siullermik pilluaritsi nunatsinni pissartanngornissinni. Qujanaq. Immikkoortut pingajuat aqqusaarparsi, unammineq qanoq ippa? Nuan, altså, gode kampe. Jeg synes, det var svært at spille her til sidst mod, hvad hedder det, Jens og Tina. De fik presset os godt ud i første sæt. Hvad hedder det, vi var nødt til at komme tilbage til vores spil, som vi har haft igennem hele turneringen. Så det var mega fedt at spille en god kamp her til sidst. Og hvad gik snakken ud på i pauserne? Fordi der var nogle ting, der skulle justeres undervejs. Ja, helt sikkert. Hvad hedder det? Det meste gik faktisk på, at vi skulle have Emilie frem på nettet. Hvad hedder det? Så vi kunne få lukket muligheden for, at Jens han kunne ligge og styre det. Hvad hedder det? Og så snart vi fik styr på det efter første sæt, så lagde han, hvad hedder, så kunne han ikke ligge og styre spillet. Hvad hedder det? Så kom vi ind, så lagde han de der mellembolde til os, så vi hele tiden kunne ligge og styre spillet, så vi så til sidst fik løftene. Og som vi så kunne, så endte det som, at det gik rigtig godt i både andet og tredje sæt. Og det så også ud til, at det lykkedes jer at få puttet bolden nedad, så Så Jens Frederik og Tina var nødt til at skyde bolden op af, så du kunne smashe den? Ja, præcis. Det var det. Hvis vi fik Emilie op og lukke nettet, så turde de ikke at spille det. Og så lagde de bare, lagde den forbi, så jeg kunne ligge og styre det fra mellembanen, så vi fik løften til sidst. Så det var faktisk, det var det hele, altså det var planen, at vi skulle have Emilie op og lukke nettet. Og hvordan var forløbet i kampen? Fordi Jens Frederik og Tina, de er jo rutinerede spillere. Gik kampen, som jeg regnede med, eller hvordan var forløbet i den kamp? Ja, altså, jeg regnede helt sikkert med, at det blev en svær kamp. Hvad hedder det? Jens, han spiller pissegodt. Han er en god badmintonspiller, og Tina, hun er også rigtig god. Så det var mest bare, at når vi fik det net, så havde vi faktisk, altså, de bedste muligheder, i stedet for, hvis Jens, han lå og styrede spillet, som han har gjort i første sæt, og gjort det rigtig svært for os. I første sæt, der var I jo foran med 11-8, ja, ved ophold. Men så skiftede kampen. Så var det jo Jens Frederik og Tina Madsen Rafaelsen, ja, der vandt første sæt. Hvad skete der lige der? Jeg begyndte at blive for ivrig i mellemspillet. Jeg begyndte at lægge den op hele tiden, så Jens han fik muligheden. Spillede den væk fra nettet, som jeg ellers havde aftalt, at jeg bare skulle gå ind og holde nettet. Hvad hedder det? Så jeg gik faktisk hen og blev alt for ivrig. Hvad hedder det? Lagde den op til ham, skød bolden ud og trykkede lige op i catcheren på ham, så han kunne ligge og styre vores spillet. Ja, men turneringen slutter lidt senere i eftermiddag for dig, så hvordan har kroppen det derefter turneringen? Den har det fint. Jeg spiller jo ikke single i år, så den har det faktisk rigtig fint. Fået nogle okay kampe. Hvad hedder det? Så den har det faktisk helt vildt fint. Ja, endnu en gang tillykke med mesterskabet, Maluk Christoffersen. Tusind tak. Tassa Maluk oqaluttuarpoq. Unamminermi pilersaarutaasut malillugit unamminertik ingerlasoq, taamaattoq immikkoortumi siullermi pilersaarutit uniorlugu nammineq akisussaaffik tassani tiguaa, tassa Suloqqap inissittarnera eqqarsaatigalugu Jens Frederik Nielsen sakkortuumik illuatungaaneerunissamut periarfissaqattaarlugu inisseqattaaramiuk, taamaattorli tassa immikkoortup aappaani pingajuanilu iluatsisimanerusumik ingerlallutik Emiliap saatungaaninngaanniit illuatungaminniittut qummorusussanngorlugit inissiisaqattaarmata sakkortuumik illuatungaaneerunissamut periarfissaqartarluni. Unammineq tulliuttoq maannakkut aallartilluinnalersoq malinnaaffigisassarput tassaavoq arnat inuusuttuaqqat U19-it pissartanngorniunneranni finalertussat. Taakkua unammiffiit aappaanniipput, ungalliupput U15-it finalerlutik aallartittut, kisianni isigisarput illuanut sangutiallalaartussaavarput, ukua qiterliit marluk unammiffiit taakku malinnaaffigisussaagatsigit. Tassa U19-ini finalerlutik aallartilluinnalersut tassaapput Anna Arle aamma Jonna Andreasen B-67 Nuumminngaanneersut. Taakku unammineranniit minutserpassuunngitsut maanna ingerlareerput. Assiliivik taamaattumik qiterlermut uunga saatittussaavarput. Iserliupput U15-ini unammisut. Aamma ilimagisaareersutut aallartipput Arne Lange Frederiksen aamma Rina Knudsen. Issittormiut unammiuaarneranni nunarput sinnerlugu unammisuusut. Tassani tallimaraaqqallutik siuaqqalluarput, maannalu Anna Arle aamma Jonna Andreasen marlunnik pointinnallutik siuaqqapput, pointinnattaatik maanna pingatserlugit. Annakkut Jonnalu imminnut unammeqqammipput, U19-it nukappiaqqat niviarsiaqqallu akuleriillutik iligiiaarneranni. Anna Arle aamma Malik Thorsen Petersen iligalugu pissartanngorlutik, Jonna Andreasen aamma Malinnguaq Egede tassani ajugaaffigalugit. Uani aamma unamminerup aallartinnerani ajoqutarissagutsigu Jonna Andreasen aamma Anna Arlet pointinik arlalialunnik unammisaminnut ajugaasinnaarpasipput, takussavarpulli tamanna qanoq ingerlajumaarnersoq, maannalu pointit tallimmerlugit. Siutungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Arfinilissaa Jonna Andreasen aamma Anna Arlet pointinnapput. U19-ini kingusinnerusukkut Jonna Andreasen finalertussaavoq niviarsiaqqat ataasiakkaarneranni. Unammissallugu Rune Amassen Rafaelsen, UP, Upernavimmiut peqatigiiffiat sinnerlugu. Ukioq manna unammersuarnerni unammeqataasoq. Arfineq-pingajussaa Jonna Andreasen aamma Anna Arlet pointinnapput. Nanginiffiungaatsiartumik Jonna Andreasen aamma Anna Arlet ippassaq semifinalemi ataasiakkaarnermi unamminikuupput. Immikkoortut marluk atorlugit Jonna ajugaagaluartoq, taamaattoq immikkoortut taakku marluk tamarmik pointit ikittuararsuit taamaallaat nikiassutigalugit naammassineqartarnikuupput. Pointit aapperlugit maannakkut pissarsisoq tassaapput Malu Abelsen aamma Ia Hoffmeier. Pointit taqqarngat anguneqarmat minutsi missiliorlugu qanoqatigiilaarnissamut piffissaqartoqarpoq. Taava U17-ini niviarsiaqqani unammisut tassaapput Lulu Tengmeier, KS11, Kangaatsiaq, Mia Rasmussen Nattoralik iligalugu. Taakku unammivaat Aasianninngaanneersut Malu Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen. Taakku unamminerat aallarteqqammivoq. Taava ikani inuusatsiartut Arnajaaq Lange Frederiksen aamma Rine Knudsen siuaqqalluarput 12-eqarlutik arlatik maannamut pingasuinnarnik pointinnaqqasut. Taamatut ingerlaannassagunik aamma qularnaalluartumik ajugaallutik nunatsinni pissartanngorsinnaarpasipput. Minutsi oqaloqatigiilaarnissamut piffissaliunneqartoq naammassilluinnalerpoq. Taamaassutip tassa ukua U19-ini finalertut unamminerat aallarteqqissinnaanngussaaq. Uku unammisut malinnaaffigereerutsigit arnat inersimasut iligiiaarnerat malinnaaffigissavarput. Taakku suli piariinngillat, nalunaaqutaq akunnerata affaa minnerpaamik akunnerisussaammissuk unamminermi naammassineranni tulliani piareernissaannut. Suleqaqanivoq taamalu 13-issaa Jonna Andreasen aamma Anna Arlet pointimik pissarsipput. Maannakkut 14-issaa pointinnapput. Suleraq anivoq. Taamalu 15-issaa Anna Arlet aamma Jonna Andreasen pointinnapput. Pointit arfinillit taamaallaat amigaatigivaat uani U19-it niviarsiaqqat iligiiaarneranni imaluunniit immikkoortumi siullermi ajugaasinnaanissaminnik aamma taamatut ingerlaannassagunik immikkoortut aappaanni ajugaasuusinnaanissaminnut periarfissaqarluarput Jonna Andreasen aamma Anna Arlet. Pointillu pingajuat maannakkut pissarsiarineqarpoq Malu Abelsenimit aamma Ia Hoffmeierimit. Kia akissaneraa nalornissutaalaarmat pointit sisamaat pissarsiarineqarpoq. Attenissaa maannakkut Anna Arlet aamma Jonna Andreasen pointinnapput. Taamaasilluni kuultinnattaami aapparnissaanut Anna Arlet periarfissaqarluarpoq nukappiaqqat niviarsiaqqallu akulerillutik iligiiaarneranni. Ungasinngitsumi ajugaaqataanikuugami. Pointit ataasiinnaq maannakkut amigaatigilerpaat ajugaasuusinnaanissaminnut. Pointit 21 taanngunissaa utaqqisaaginnaleqqavoq. Tassalu 21-6-imik immikkoortumi siullermi Anna Arlet aamma Jonna Andreasen ajugaapput. Taavalu maannakkut minutsini marlunni oqaloqatigiinnissamut piffissaqartoqarluni. Takanna Nick Eriksen Nathansenip oqaloqatigivai. Tennisklub Qaqortoq aamma NBK Nanortalik sinnerlugu unammisuusut. Tassa suli minutsi sinnilaarlugu piffissaagaluartoq. Takanna avalareerput Anna Arlet aamma Jonna Andreasen. Taava tassa finalimi immikkoortup aappaa aallartissinnaassaaq U19-it niviarsiaqqat iligiiaarneranni immikkoortumi siullermi qularnaalluartumik Anna Arlet aamma Jonna Andreasen ajugaanikuupput. Uani unamminermi aqutsisorivaat Albert Damgaard ukiorpassuarni B-67-ip inuusuttuarartaani sungiusaasuusoq. Taakku unamminerat sekundit arlaqanngitsut qaangiuppata aallartissaaq ukulu malinnaaffiginerat iluatsillugu aatsaarluinnaq sullinnaqqammisoq. Tassa arnat angutillu akulerillutik iligiiaarneranni unammeqqammisoq Jens Frederik Nielsen oqaloqatigilaassavarput. Jens Frederik, siullermik finalip ingerlanera ilissinnut qanoq issimava? Tassa sakkortuvoq aamma sungiusimasatsinni sukkaneruvoq. Taamaammat unammillernalaartorujuuvoq ullumi. Ukua inuusuttut Danmarkimiit tikittut assorujussuaq pikkorikkami. Tassa immikkoortoq siulleq iluatsikkaluarparsi, tassa pointit taqqarngat tikipparsi, pointinik pingasunik siuaqqallusi, taannali mumisillugu immikkoortumi siullermi ajugaallusi, tassaniuna qanormita pisoqartoq? Tassani isumaqatigiissutigut kampi sioqqullugu atorluarpagut, arsaaraq imaattoq nuuttaqattaarnera sukkasuumik atorluarparput, taamaalilluta una Maluk akianiittoq sakkortoorujussuarmik saassussisartoq. Saassussinissaa ajornartikkatsigu. Taamaammat aqunnerusinnaallugu ingerlakkatsigu iluatsittorujussuuvoq. Taava tassa immikkoortut aappaat pingajuallu taakku naligiimmersoqattaartarpusi, kisianni siuariartulernerani sunamita nassuiaatissaaneruvoq? Saavit taavalu taanna arsaaqqat siulliit pingasut. Taakkua badmintonimi pingaartumik ilagiiaarluni unamminermi pingaarnerpaajusaramik. Tassani akeqqagut ajoraluartumik iluatsittorujussuugamik. Taava Tuali pointit tamaasa aallartinnerani kinguaqqasutut ileratta. Taavalu taama mumisinniarnera sapernartorujussuulluni uku inuusuttut pikkorikkamik uagut saassussitinnaveersaarluta. Taanna immaqa taanna nassuiaat pitsaaneq. Taava soorunami aamma qamaanna psykikkut allatigullu sunniuteqartarpoq taamatut saassussineq ajulerneq, kinguaqqaannaavinneq ila taakkua immaqa aamma nipilersoqataalaarput. Tassa ukua Emilie Sørensenip aamma Malu Kristoffersenip unamminerit amerlasuut aammalu qularnanngilaq namminerminni taama pikkorinnerit unammisaqattaartarpaat ukiup ingerlanerani. Taamatut ukiup kaajallakkiartornerani unamminerpassuarnik aqqusaagaqarsimammata taakku soorluuna aamma iluaqutigerpasikkaat. Ilaana tassa malunnarpoq ataavartumik unammisaqattaartartut aamma sukkassuseq tempo sukkanerungaatsiartoq sungiusimagaat tassanilu uagut pingaartumik unammineq, tassami setsi aappaani pingajualu ingerlanerani malinnaani ajulertuuvoq, taannalu soorunami pingaarnerpaarpaajuvoq ataavartumik unammisartuugamik taanna unammillernissaa ajornakusoortipparput. Ualeq aatsaat aallartilaarpoq, saliilli unamminerit marluk aqqusaartussaavatit. Taakku utaqqineranni timikkut inissisimanerit maannamut qanoq ippa? Soorunami 21-ni ukioqarunnaarnikuullunga malugisinnaavara. Kisianni qujanartumik timera ajuvinngilaq, tuera taanna sissuilaarpara. Kisianni niukka allallu tassa ajunngillat. Nalinginnaasuuvoq pingasunut finalerniaraanni isumaqartarpoq sapaatip akunnera ingerlanerani unamminerpassuit aqqusaarsimassasut, taamaammat ulloq finalertussaagaanni qasujuaannarpugut taanna sungiusimavara. Taamaammat isumalluartorujussuuvunga, timera ernumajuallaanngilara. Tassa oqaluttualaarsinnaavarput semifinalemi imaluunniit kvartfinalimut angunniunnissinni, semifinalimut angunniunnissinni ippassaani pissanganartorujussuaq unammineq. Immikkoortut marluk ajugaagaluartutit taamaattoq immikkoortut aappaanni Nick Eriksen Nathansen assorujussuaq unammillerami. Unammineq taanna ilinnut qanormita misiginarsimava? Tassa Nikki unammillugu uannut ajornartorujuujuaannarpoq. Nikki immikkuullarissumik unammisariaaseqarami aamma allanik assigineqanngilaq taamatut oqaannaraanni. Taava uanga ajornartittuaannarnikuuara, taava ippassaani setsi aappaani pingaartumik unammillernartorujorujussuuvoq aamma arlaleriarlunga eqqarsarpunga immaqa setsi taanna ajorsalerlugu. Tassami ila setsit pointit 22 aatsaat tikimmat tassani ajugaanerit qulakkeerneqarpoq. Suu, suu. Soorluuna aalajangiisuunerpaasut naggataani psyke, ila qaratsakkut qanoq inissisimaneq. Tassanilu uannut qujanartumik misilittakkat, tassami misilittakkakka uanga ukiuni maannakkut amerlasuunngortuni annertugamik. Tassanilu unamminerit tassunga killikkaangamik misigisarpunga tassami ajunngitsumik inissisimallunga. Jens Frederik Nielsen, tassa maannamut sølvi ataaseq qulakkeereerpoq, ualip ingerlanerani takujumaarparput ujammit qanoq qalipaatillit pissarsiariumaarneratik, Svend killiffinni pilluarit. Qujanaq. Tassalu ukua U19-it finalertut malinnaaffiginerat nangissinnaanngorparput. Immikkoortut aappaanni Jens Frederik imaluunniit Anna Arlet aamma Jonna Andreasen aamma siuaqqalluarput 13-eraarlutik, illuatungaani unammisaat Malu Abelsen aamma Ea Hoffmeier arfineq-marlunnit maannammut pointinnaqqasut. Taakku malinnaaffigalugit aallartereeratsigit unamminerisa naammassinissaata tungaanut malinnaaffigissavagut aamma unamminerup naammassinissaanut sivisuinnarmat. Taakku naammassippata assiliivik sangutiallalaarumaarparput. Inersimasut pissartanngorniunneranni arnat iligiiaarneranni Rune Madsen Rafaelsenip iligalugu Emilie Sørensen unammilerpaat Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen aanalu Anna Arlet suloqqamik aallartitsivoq. Pointit tallimat amigaatigiinnalerpaat aningaasuunissaminnut, aatsaarluinnarlu Arne Jakob Lange Frederiksen aamma Rena Knudsen U15-it niviarsiaqqat iligiiaarneranni pissartanngorput. Alutornarpoq ukua inersimasut finalilerneranni takussallugu. Tina Madsen Rafaelsenip nukaa, Truna Madsen Rafaelsen, Emilie Sørensen iligalugu finalimut anngormat. Pointit sisamat Jørgen Andreassenip Anna Arnetsip amigaatigivaat U19-ini ajugaasuusinnaanissaminnut. Pointit pingasut taamaallaat amigaatigivaat naammassiniariarpata, assiisigisarput sangutiallalaarumaarparput inersimasut unamminerannut saatillugu. Pointit qulingiluassaat maannakkut Malu Abelsenip Ia Hoffmeierillu pissarsiarivaat. Suleraq anivoq taamalu pointit marluk taamaallaat amigaataapput Anna Arnetsip aamma Jørgen Andreassenip pissartanngorsinnaanissaannut. Pointi ataaseq taamaallaat amigaataaginnalerpoq. Tassalu Anna Arneth aamma Jørgen Andreassen U19-it niviarsiaqqat iligiaarneranni pissartanngorput, taava ingerlatsiinnavik illuatungaanut saatittariaqassavarput finale naligiiffigiffiuarsinnaasoq aallarteqqammimmat inersimasut iligiaarneranni. Aajukualu qaninnerit tassaapput Stina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen, ungasinnerullutik aappaluttunik kiitillit tassaapput Emilie Sørensen aamma Trune Madsen Rafaelsen. Emiliakkut Trunilu tallimanik pointinnaqqallutik siuaqqalaarput. Kukkusoqarsimammat sisamassaa Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen pointinnapput. Illuatungaaneernerani isuatsikinnagu qummoorneqartoq smasserlugu pointinnassutigivaat, sulili pointi ataaseq nikiassutaajuarsinnarpoq. Kia kissaneraa nalornisigineqarmat arfineq-aappassaa Emilie Sørensen aamma Trune Madsen Rafaelsen pointinnapput. Pointi ataasiinnaq nikiassutaaqqilerpoq. Maannalu pointitigut naligiikkallalerput tamarmik arfineq-marloraarlutik. Suleraq anivoq taamalu pointit siulliit inissitserneranni kinguaqqammersoreerlutik Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen. Pointinik marlunnik maanna pointit pingasunik siuarsimalerput. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat. Pointi aqqarngat Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip pissarsiarivaat. Taava eqqaasinnaavarput U17-it iligiiaarneranni unammineq ingerlasoq tassaammat Lulu Ziegenmeyer Mia Rasmussen iligiillutik unammipput. ABK-meersut Maluk Malu Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen unammillugit. Immikkoortumi siullermi APK-meersut ajugaareerlutik maannakkut taakani nuisaqqalaarlutik maanna immikkoortup aappaani pointinik sisamanik siuaqqapput. Tina Madsen Rafaelsenip una akisani inissilluartorujussuuaa. Unali aamma arfineq-pingajussaa. Pointinnassutigineqarluni. Cecilia Josefsenip suloqarnitermut tutsimmagu. Tina Madsen Rafaelsenikkut siuarsimanertik annertusitiallappaat. Ullumitungaanoorneqartoq iluatsinneqanngimmat. Pointit nikiassutaasut maanna arfiniliulerput. Immikkoortup siulliup aallarteqqaarnerani naligiimmersorneroqqaariarlutik maannakkut Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip siuaqqanerat annertusiartuaarusaarpoq. Taava tassa maannakkut angutit iligiiaarneri tulleriiaarlutik aallartisalerput. 16-issaat pointinnereerlutik Cecilia Josefsen takanna suloqqamik aallartitsissalluni piareerpoq. Aqqanilissaa pointinnallutik Tronia Madsen Rafaelsen maannakkut aallartitsisuussalluni. Illuatungaanoorneqartoq iluatsinngitsoorlugu Emilie Sørensen uatsigigaa takuarput. Aallarteriagaq qanippallaamik tutsinneqarmat taanna Tronia Madsen Rafaelsenip aamma Emilie Sørensenip pointinnassutigivaat. Iluatsinngitsuullattaakkani ersarissumik ugguatigillattaavai Emilie Sørensenip. Tassa aatsaarluinnaq APK-minngaanneersut Malu Steenholdt aamma Isabella Rafaelsen U17-it niviarsiaqqat iligiiaarnerani pissartanngorput. Lulu Ziegenmeyer aamma Mia Rasmussen sølvinnattut. Lulu Ziegenmeyer KSL-minngaanneersuuvoq. Mia Rasmussen Natoralik Paamiuninngaanneersuulluni. Tassalu maannakkut immikkoortumi siullermi Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen 21-13-imik ajugaapput. Tassa uanga arnat inersimasut finalernerat minutsit 12 atuinnarlugit immikkoortoq siulleq naammassivaat takussavarput. Immikkoortup aappaa ingerlaleriarpat qanoq Piffissaq annertutigisoq atorlugu taakku unamminerat ingerlajumaarnersoq. Albert Damgaardip aamma Michael Kleistip. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen qaloqatigivaat. Emilie Sørensenip aamma Trine Madsenip unamminertik namminneerlutik isumagivaat. Sekundit 30 missiliorlugit qaangiuppata arnat inersimasut iligiiaarlutik unammineranni immikkoortup aappaa aallartissinnaanngussaaq. Taava inuusuttuaqqat U19-it angutit iligiiaarlutik unamminissaminnut maannakkut piareersarput. Malinnguaq Egede, Malik Thorsen Petersen iligalugu. Taakku B-67-iminngaanneersuupput. Taakku unammissavaat Kim Filemonsen APK Aasiaat. Taassuma iligivaa Helge Josefsen Nattoralik Paamiuninngaanneersoq. Arnat inersimasut finalerneranni immikkoortup aappaa aallarteqqereerpoq. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen marlunnik maannamut pointinneqarlutik maannalu pingatserpaat. Suluaq qutsinaajallallugu illuatungaanuarneqartoq. Trine Madsen Rafaelsenip illuatungaanuarluarpaa. Suluaq anivoq. Taamalu Emilie Sørensen aamma Trine Madsen Rafaelsen aappassaa pointinnapput. Illuatungaanuarneqartoq ukkinaarlugu inissinneqarmat sisamassaa Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen pointinnapput. Pointit nikiassutaasut maanna sisamaalerput. Emilie Sørensenip illuatungaanuariagaa pointinnannermik kinguneqarpoq. Sakkortuumik illuatungaanuarneqallattaagaluarpoq, taamaattoq Cecilia Josefsenip aamma Tina Madsen Rafaelsenip akiorluartorujussuugaat. Suluaq anivoq. Taavalu sisamassaa, tallimassaa Emilie Sørensen aamma Trine Madsen Rafaelsen pointinnapput. Ungasippallaamut tutsinneqarmat taanna B-67-iminngaanneersut pointinnassutigivaat. Maannalu qulingiluassaa aamma pointinnallutik. Aap. Anivoq taamalu qulissaa Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen pointinnapput. Unali illuatungaanerujarneqartoq. Kukkullugu anaaneqarmat arfernat, pointit arfernat Emilie Sørensenip aamma Una Madsen Rafaelsenip pissarsiarivaat. Maanna tassa pointit aqqarngat anguneqarmat minutsi ataaseq oqaloqatigiinnissamut piffissaqartoqarpoq. Unammiffimmik saniani ersilaannguarput inuusuttuaqqat U19-it iligiiaarlutik finalernerat aallarteqqammisoq. Tassa illuatungaaniipput aappaluttumik kiatsilik. Kim Filemonsen iligalugu Helge Josefsen, Nattoralik Paamiut. Malinnguaq Egede aamma Malik Thorsen Petersen, B-67-ingaanneersut, siulliullutik aqqanileraarput, arlatik maannamut quleraartut taakku finalernerat naligiiffigingaatsiarpoq. Maani tassa oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassimmat arnatinersimasut finalerneranni immikkoortup aappaa ingerlaqqippoq. Pointit aqqarngata tikinnerani oqaloqatigiinnissamut minutsi piffissaliunneqartartoq ingerlareermat. Tassa uali manna kingusinnerulaartukkut Emilia Sørensen aamma Tina Madsen Rafaelsen imminnut unammisussaapput arnatinersimasut ataasiakkaarneranni. Pointit nikingassutaasut maanna pingasuinnanngorput. Emilia Sørensenip kuuti ataaseq qulakkeereernikuuaa, unalu titarnerup killerpiannguanut inissippaa. Suloqarli aninngilaq, taamaattumik qulingiluassaa pointinnapput. Illuatungaaneruarneqartartoq. Akiorluareeraat. Qassutiuntummat pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Maannali aqqaneq aappassaa. Cecilia Josefsen aamma Tina Madsen Rafaelsen pointinnapput. Qanillileraluarlugillu pointit pingasunik aamma inuleqqippaat. Illuatungaaneruaqattaarneqartoq sukkatsiallammat taanna iluatsilluartumik Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip naammassivaat. Pointit aqqarngat anguneqarpoq. Qallattumisaartaraluarlugit taamaattoq sivaasooriartuleqqiillattaavaat maannalu pointit pingasuinnarnik inulerlugit. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat Pointit sisamaannaat amigaatigilerpaat Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip pissartanngorsinnaanissaminnut. Unammisuusunut kiagunnarunartorujussuuvoq Ilulissat Timersortarfiani atorsuit tammaqqamminnginnamik isersimaffigalugu kissangaatsiaqqavoq. Taamaattumik unammisut kiagungaatsiarsimassappata taanna tupinnarpallaanngilaq. Pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq. Emilie Sørensen aamma Trude Madsen Rafaelsen 16-issaat pointinnammata. Angujallattaanikuugaat takussavarput uani angummativissornissaq iluatsissinnaajumaarneraat. Suliamik kitaarteqattaarneqarpoq. Tamarmik 17-eraarlutik maannakkut naligiilerput. Suloqqap kitaarteqattaarnera uani unamminermi aatsaat taama sivisutigisoq aqqusaareerlugu. Simatungaanoorneqartoq iluatsinneqanngimmat pointimik ataatsimik Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen siuarsimalaaleqqipput. Suloaq anivoq, taamaasillutik tamarmik maanna 18-eraarput. Immikkoortut pingajuat suli aqqusaarneqarsinnaalluarpoq. Suloaq anisimanngilaq, taamalu pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimalaalerput Emilie Sørensen aamma Trude Madsen Rafaelsen. Maannalu pointi ataasiinnaq amigaatigilerpaat immikkoortup aappaani. Ajugaasuusinnaanissaminnut tamannalu iluatsissappat immikkoortut pingajuat aqqusaaqqaartussanngorsinnaavaat. Immikkoortoq siulleq nikingaffiungaatsiarnikuuvoq, unali aallarteriagaq qutsinaarneqarluni. Pointi ataasiinnaq nikingassutaalerpoq, taamaattorli pointit 21-ssaat angusinnaagunikku immikkoortut pingajuat aqqusaarneqarnissaat angusinnaavaat. Suloaq anivoq, taamaasillutillu Tina Madsen Rafaelsenip aamma Cecilia Josefsenip pointi ataasiinnaq amigaatigivaat arnat inersimasut pissartanngorniunneranni ajugaasuusinnaanissaminnut. Immikkoortut pingajuata aqqusaarnissaa suli periarfissaavoq. Maannami naligiilerput tamarmik 21-eraarlutik. Maannalu immikkoortut pingajuata aqqusaarsinnaanissaanut pointi ataasiinnaq Emilie Sørensenip aamma Trune Madsen Rafaelsenip amigaatigivaat. Pissartanngorsinnaanissamut Tina Madsen Rafaelsenikkut pointi ataasiinnaq aatsaannguaq amigaatigereeraat. Aarimmi immikkoortut pingajuat aqqusaartussanngorpaat. Minutsit marluk missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaqarput. Immikkoortut pingajuata aallartissinnaanissaanut Michael Kleistip B-67-iminngaanneersut oqaloqatigivai, taavalu Trune Madsen Rafaelsenip akkaavata Nuka Amadsenip taaka oqaloqatigivai, ukua BK-nik sinnerlugu. Imaluunniit Upernavimmiut Peqatigiiffiat taavalu Suluartartut Kattuffiat sinnerlugu. Unammeqataasut Upernavimmiut Peqatigiiffiat naalisagaavoq UBK-mut. Ujamik qulakkeerneqareernikuuvoq. Tassa inersimasut unammersuartarneranni Upernavimmiut suloqarnermi ujaminnattaavisa siullerpaartaat maannakkut tassa pisussanngorpoq. Apeqqutaaginnaq suli naluarput qanoq qalipaatilik pissarsiariumaarneraat. Sekundit qulit missiliorlugit qaangiuppata immikkoortut pingajuat aallartittussaassaaq. Dommeriusoq Olav Hansen. Maannakkut piareeqqusivoq immikkoortut pingajuat aallartinnissaanut. Suloqaq qaninani natermut tuppoq. Taamalu immikkoortut pingajuanni pointi siulleq Trune Madsen Rafaelsenip aamma Emilie Sørensenip pissarsiarivaat. Tamarmik ataaseraarlutik maanna naligiilerput. Maanna Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pointimik ataatsimik siuarsimalaalerput. Suloqqap ikaarteqattaarnera sivisulaalaarpaat. Kikkut pointinnattuumaarnerpat. Tina Madsen Rafaelsen aamma Cecilia Josefsen pingajussaa uani pointinnapput. Suloqaq aninngilaq, taamaattumik aappassaa